Hai, sesuai request kalian di komentar YouTube atau DM IG, aku putusin untuk review Gamen Titan 3 Mechanical Keyboard. Gimana performanya? Langsung aja kita bahas. Keyboard ini menggunakan layout 60% dengan jumlah keys sebanyak 63. Dimensinya 287 x 100 x 18,6 mm dan berat 537 gram. Untuk build quality cukup oke di kelas 300-an, berasa padat saat digenggam. Bahan case-nya ABS serta menggunakan mounting style Trimon. Ketika dibongkar bisa dilihat bahwa kita tidak diberikan case maupun platform. Tentu saja out of the box sound profile-nya akan sangat hollow. Walau compact, tapi Titan 3 sudah memiliki dedicated arrow. Cuma layoutnya terasa aneh karena arrow atas menggunakan keycap 1,25U. Sedangkan arrow lainnya menggunakan keycap 1U. Tombol shift pun ditaruh di sebelah kanan arrow, membuat kita susah mencari keycaps mengganti karena sulit menemukan keycaps yang support layout ini. Harusnya sih menggunakan layout seperti Daxa M64 atau DZ64 saja. Pada bagian belakang kanan keyboard terdapat logo Gamen yang cukup minimalis. Pada bagian bawah terdapat 2 buah rubber feet serta 2 buah peninggi. Peningginya sangat kecil tapi tidak wobble. Untuk typing angle aku lebih nyaman menggunakan peninggi dibanding tanpa peninggi. Bagian depan keyboard bersih karena port Type-C dipindah ke bagian kiri keyboard. Ini menjadi salah satu minus karena menurutku lebih baik port Type-C ditaruh di depan. Walaupun pada paket pembelian kita diberikan Type-C cable berbentuk L, tapi kalau ditaruh di depan bakal lebih bagus, apalagi buat pengguna coil cable sepertiku. Masalah desain aku cukup suka dengan Titan 3. Pemilihan font legendnya bagus, minimalis gitu, tidak gaming seperti mechanical keyboard murah kebanyakan. Pada keycapsnya juga terdapat legend untuk kombinasi tombol function seperti pack up, pack down, insert, delete, dan lain-lain. Apalagi keycapsnya berwarna tritone, yaitu abu, hitam, serta orange. Penempatan abu dan orange pun pas bikin keyboard ini enak dipandang. Terlebih bahan keycaps yang digunakan adalah PBT double shoot dengan ketebalan 0,9 mm. Kalau kalian gak suka tritone dan pengen lebih simple, kalian bisa mengganti keycaps escape serta spacebar berwarna hitam yang sudah diberikan di paket pembelian. Profil yang digunakan tentu saja OM, karena keyboard ini menggunakan North Facing LED. Kualitas keycaps bawaan terbilang standar, tapi tidak bleeding ketika kalian nyalakan LED dalam keadaan low light. Mode LED dari keyboard ini sangat variatif. Terdapat 20 mode yang bisa kalian setting melalui kombinasi tombol function serta software. Untuk sebuah keyboard 300.000 memiliki fitur RGB sudah sangat wah, mengingat kebanyakan keyboard di harga yang sama masih menggunakan LED rainbow. Stabilizer pada Titan 3 sudah di loop. Sayang kaki stem belum rata, ditambah stabilizernya wobble di plat. Alhasil pada shift, enter, serta backspace memang sudah tidak rattle maupun ticking. Tapi pada spacebar masih terdengar sedikit rattle serta ticking. Bukan masalah yang besar sih, mengingat di harga yang sama kebanyakan keyboard bahkan belum di loop stabilizernya. Kalau mau maksimal kalian perlu memotong kaki stem sampai rata dan memasang band-aid di plat supaya stabilizer lebih tight. Switch yang digunakan adalah Automo dengan satu pilihan switch yaitu blue. Automo switch yang digunakan adalah model dustproof. Jadi di bagian kiri dan kanan stem terdapat cover untuk melindungi switch dari debu. Performanya ya seperti Automo switch biasanya, scratch, pinging. Kalian dengar sendiri sound profile-nya.
Kalau tidak cocok dengan pilihan switch yang diberikan, kalian bisa mengganti switch. Karena Titan 3 support hot-swap Outemu 3 pin. Switch yang support Outemu socket adalah KTT, Konten, Ako, Besun, Outemu, dan Gezu. Yang perlu diperhatikan adalah LED pada keyboard ini menonjol. Jadi sebelum membeli switch, pastikan switch yang kalian beli terdapat lubang untuk LED SMD. Kesimpulannya, di harga 300.000, Gamen Titan 3 memang punya fitur menarik seperti keycaps dengan colorway Triton, LED RGB, loop stabilizer, serta build quality cukup oke. Kalau kalian gak masalah dengan varian switch yang hanya blue switch, oke-oke aja. Karena di harga segini bakal sayang buat ngeluarin duit untuk beli switch baru. Hal lain yang perlu dipertimbangkan adalah layoutnya. Selain itu nggak ada masalah sih, karena tidak adanya foam adalah hal wajar untuk keyboard 300 ribuan. Mungkin itu aja dari aku. Jika kalian punya pertanyaan atau kritik dan saran bisa kalian tinggalkan di kolom komentar. Aku Fainila, terima kasih.